Pamiarsa, silih tunggil dresta sané taler kamargiang olih krama ring Rahina Galungan, inggih punika mamunjung. Keluarga ngaturang banten punjung ring setra irika, sané katur majeng pasepetotanipun sané sampun séda. Ring sajeroning pangrauh rahinan rumasuk Galungan, krama Hindu ring Bali nénten lali antuk ngamargiang dresta mamunjung. Pamarginnyané, keluarga ngaturang banten punjung ring setra irika, sané katur majeng pasemetonanipun sané sampun séda. Sakadi sané kapanggih ring setra Désa Adat Blahbatuh, Gianyar, krama sané ngaturang punjung sampun sayaga daweg galah 7 semeng. Dresta mamunjung kalaksanayang salami watangané kantun kapendem tur durung kalaksanayang upacara ngabén. Kulawarga sané kantun maurip musti rauh ka setra genah anggota keluargannyané kapendem. Banten punjung sané kabakta pamekas majeng anak sané sampun padem lan kagenahang ring duur gegumuknyané. Sinambi makta punjung, kulawarga sané kantun maurip ngrestitiang keluargannyané sané kapendem, mangda rumasa dekdek ring kadituané. Dresta mamunjung pinaka tetamian saking leluhur Bali, sané patut pisan kalestariang, napi malih ritatkala ngarepin aab jagat sakadi mangkin. Sufiatna, Bali.